Everybody, welcome back to our channel. It's Ruby here. And Charlie. Good morning, good morning. So it is the day of camping and we're gonna go ahead and we're gonna show you guys the food portion of our video. ¿Cómo vamos, Charlie? ¿Cómo vamos? ¿Te lo llevas? ¿Anda un poco enojado, Pedro? Me hace falta el alcohol en la vena. Pues si sigue enojado, va a tener las venas bien vacías. Dale el consejo, Pedro, es que a veces ya ves que se me descontrola. ¿Ya ves, Shirley? Haz caso. Haz caso y te vayas mejor en la vida. La caja, pues. A ver, Shirley, ¿qué tenemos aquí? Estamos haciendo una asada de... a la verga. Shirley Chano, estamos haciendo aquí una disqueada, unos tacos aquí con mis camaradas. Don Pedro y Luis. Y de este lado toda la chamacada. Mírenlos nomás. Oh, mira el lightning atrás. No, el lightning no lo pongas, porque no me gusta. ¿No te gusta? El de atrás, ¿no? Mira. Así huele rico, ¿eh? Está bonito tu disco, Shuri. No, es mi vida, es Don Pedro. Ay, pero... Shuri, tú sigue el corriente, oh, pues, sí, Shuri. Sí, está perrón. Bueno, así este pinche vato se anda presumiendo lo que no es de él. Es prestado, amigos. Estoy viendo junto el dinero suficiente para comprarme uno de estos. Algún día. One day, Shuri, one day. Siguen apoyando el canal. Vamos a ir a ver qué están haciendo los niños. ¿Las cerraduras a la verga? Ooh, what do we got going on over here? Just for it. No. Are we doing s'mores? No. Yeah. Mario. I'll put my finger. Mario. Oh, you gotta be careful. I have a picture. Hey, don't be playing with that. I don't know what they're. No, for it and put it in one of the freezers. So yeah. Stay. You guys already ate s'mores? Yeah, I'm just gonna have some chocolate, yeah. Some marshmallows. Mmm. I don't know, what are you eating? Show the people you're eating some s'mores. Yum. Hi. You guys got your, don't do that. You guys got your own little fire going on. Mm-hmm. Look at the lightning. Scared of the lightning. No pasa nada. Yep. So we got the tents. One over there. It's a full moon. Ooh, look at how pretty the full moon is. So we had to go and get a canopy because the sun was pretty bright today, but this is our setup. Say hi, Mario. Hi. Yep. Got the boat covered up. About to have, ooh, my goodness. Let's see if we get some good rain tonight. Hey. Hey. Are we ready for tortillas, ready? Yes, ready. All right. Day one of camping. Mira, tengo esta leña alrededor, pues me se me acaba la viento leña allá abajo. ¿Y sí? Dos en uno. Tú sí viniste preparado, ¿eh? Mira. Soy el candelero aquí del pueblo. ¿Te crees? Ay, Shirley. Tenía que ser de Michoacán. ¿A huevo? No. Si fuera de Jalisco, sería más alto. Pero no te tocó el suerte. I'm sorry for you. Me hace un corazón grandote, tatote. Y peso también. Para que combine. Pero miren. No puedo tomar, pero soy sinvergüenza. Y eso que no te dejan tomar, ¿no? No me dejan tomar. Ahora se me enojaron. Me dice, cómprate un 6 y le he hecho mentiras. Me traigo un 18, es que vamos a darte el 18 que el 6. ¿Te pareja? Ya. Yeah. Pues te ahorras. A la larga te ahorras más dinero. Y en lo corto me pedo más rápido. Y hay que ahorrarlo. Y hay que ahorrar. Hay que ahorrar. El coronavirus. ¿Qué lo aconsejas, Pedro, a Shorty acá? Yo nomás porque quiero que se porte bien. ¿Sí, verdad? que deje de ser tan mentiroso. Que se porte bien y deja los mentiros, ¿verdad? Tú también mientes. ¡Hoy! ¡Hoy! ¡Ey! ¿Qué? Tú eres de Michoacán. ¿Qué me has dicho? Saludame. No.
Dame 5, eso. Gracias por protegerme. Sí, eres de Michoacán. Sí, a ver. ¡Ay! ¡No te colorado! Sí. No, pero Mario, tú y yo tenemos que hablar de eso de tu abuelo también, que es mentiroso. No, deja el chamaco en paz. No, ya. Te he contado mentiras, mejor. Algunas veces. No lo miras así. Hey, los chamacos son bien sencillos, ¿verdad? Yo no me aguanto cuando usted me dice. Ah, chinga. Ahora ya te gusta la culpa. Es que además ahí te empiezas a estar. Todo lo acusan. This is our canopy from last night. Pinche tormenta le hizo garras. Still a little chance of rain. Only for an hour, but our tent held up pretty good. This one kind of took a beating. It looks a little lopsided. But it still held up pretty good too. Noches he tornado. This park is called Shade Hill Reservation in Lemon, South Dakota. It's a really nice park and they have it really kept up really nice. The lake is beautiful as well for fishing and boating and tubing. There's the lake.